Na, para Rachel. Ano yung sinasabi mo? Higang-higa na. Okay. Yan na. Yan na. Yan, o. Yan na lang. Yan. Higa na. Yan, pare. Buka. Pare. Shoutout lang ho mga viewers. Milky, ito na yung bituka mo. Milky. Shoutout lang po. Ayan. Higa mo, no? Mantika na mga viewers. Ayan, no? Ito yung pulutan. Happy birthday. Ayan, no? Ito po, viewers. Ayan po, niluto ko po. Shoutout lang po sa lahat ng mga viewers ko. Shoutout lang, shoutout. Shoutout lang. Shoutout lang po. Shoutout lang po. Ayan po. Ayan. Shoutout lang po, pa-shoutout. Malinis na po. Shoutout lang po. Para sila. Kung saan mong higa. Ayan na po. Ayan na. Ayan po. Nandito na lang po.